အခုကျွန်တော်ပြောပြသွားမယ့်သင်ခန်းစာကဒီ hydraulic နဲ့ pneumatic စနစ်တွေမှာသုံးတဲ့ directional control battery နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကောင်တွေရဲ့ဟိုသုံးတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ပေါ့နော်ပြီးရင်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီကောင်တွေရဲ့အလုပ်လုပ်တဲ့ပုံစံလေးရယ်ဒီကောင်တွေမှာရှိတဲ့အမျိုးအစားတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါစပြီးတော့ကျွန်တော်ရှင်းပြပါမယ်အဲ့တော့ဒီ directional control battery က hydraulic နဲ့ pneumatic system တွေမှာသုံးကိုသုံးပါတယ်သုံးတဲ့အတွက်ဒါတွေကိုတိတိကျကျစာလေးနားလည်ထားဖို့တော့လိုလိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာဗာလဲဆိုတော့ the major functions of a directional control valve ဗာလဲဆိုတော့ directional control valve ရဲ့အဓိက function ပေါ့နော် function ဆိုတာလှုပ်ဆောင်ချက်ကဗာလဲဆိုတော့ is to control the directions of flow in a hydraulic system hydraulic system မှာပဲဖြစ်စေ pneumatic control system မှာပဲဖြစ်စေပေါ့နော်သူကဗာလဲဆိုတော့ to control ဆိုတာဟိုကျွန်တော်လိုတလိုထိန်းချုပ်ဖို့ပေါ့နော် directions of flow directions of flow ဆိုတာကျွန်တော်ဒီ pneumatic မှာဆိုရင်တော့ဒီ gas ပေါ့နော် gas ရဲ့သွားတဲ့လမ်းကြောင်းဟုတ်ပြီနော် gas ကိုကျွန်တော်တို့ဒီထုတ်ချင်တဲ့လမ်းကြောင်းပေါ့နော်ထုတ်ချင်တဲ့လမ်းကြောင်းနဲ့ဟုတ်ပြီနော်ဒီ hydraulic system မှာဆိုတော့ဒီ wire ပေါ့နော် C ရဲ့ဒီ wire တွေကိုကျွန်တော်တို့ထုတ်ချင်တဲ့လမ်းကြောင်း direction တွေကိုဒါ control လုပ်ဖို့အတွက်အဓိကဖြစ်တော့ဒါသုံးနေပေါ့နော် they are capable to determine the path through the fluid should flow in a circuit ဒါကတော့အပေါ်မှာပြောသလိုပါပဲဒီလက်ရှိကျွန်တော်ဒီ gas တို့မဟုတ်ဒီ mineral wire တွေပေါ့နော် hydraulic wire တွေကိုဒါကျွန်တော်လိုသလိုလိုချင်တဲ့ direction အတိုင်းဟုတ်တယ်နော်ဟို control လုပ်ဖို့အတွက်အဓိကဖြစ်တော့ control လုပ်နိုင်အောင်ကျွန်တော်ကသုံးတာပေါ့နော်အဲ့တော့အခုဒီမှာဒီ directional control valve နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လှုပ်လှုပ်တဲ့ပုံစံလေးကိုတစ်ချက်ကြည့်အောင်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်သုံးထားတဲ့ဥစ္စာက 5-port 3-way valve ကိုကျွန်တော်သုံးထားတယ် 5-port ဆိုတာကဘာကြောင့် 5-port ခေါ်တာလဲဆိုတော့ဒီကောက်မှာကျွန်တော်တို့ဒီပိုက်တက်ရမယ်အပေါက်ပေါ့နော်ပိုက်တက်ရမယ်အပေါက်က5ပေါက်ပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်5ပေါက်ပါတယ်ပြီးတော့ three way valve ဆိုတာကဘာလဲဆိုတော့ဒီ direction ပေါ့နော် position အလုပ်လုပ်တဲ့ပုံစံကပုံစံ၃မျိုးရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အခုဒီမှာတစ်ချက်ကြည့်အောင်တစ်ဖက်မှာဆိုရင် solenoid တစ်လုံးစီပါတယ်တစ်ဖက်မှာ solenoid တစ်လုံးစီပါတယ်ဒီအလဲပုံစံကိုတစ်ချက်ကြည့်ဒီဘက်မှာကျွန်တော်ဒါ solenoid ကျွန်တော်တစ်ခုအလုပ်လုပ်ရင်ဒါလေးစီးစင်းမဲ့ direction တစ်ခုဒီဘက်မှာကျတော့ solenoid တစ်ခုခုကိုကျွန်တော်တို့ power ပေးတဲ့အခါမှာအလုပ်လုပ်မဲ့ direction တစ်ခုဟုတ်ပြီနော်solenoid နှစ်ခုရှိတယ်ဒီဟာလာ coin နှစ်ခုရှိတာပေါ့နော် solenoid ဆိုတာ coin ကိုပြောချင်တာနော်အဲ့တော့ coin နှစ်ခုမှာကျွန်တော်တို့ကြိုက်တဲ့ coin ကို power ပေးတဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်မဲ့ပုံစံကနှစ်မျိုးရှိတယ် coin နှစ်ခုလုံးကို power မပေးဘူးဆိုရင်တော့အလုပ်လုပ်မဲ့ပုံစံကတစ်မျိုးဟုတ်ပြီနော် coin ကို power ပေးရင်ပေးတဲ့ coin ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်မဲ့ပုံစံကနှစ်မျိုးရှိနေတယ်မတူဘူး coin နှစ်ခုလုံးကို power မပေးရင်အလုပ်လုပ်မဲ့ပုံစံကတစ်မျိုးအဲ့တော့ဒီမှာတစ်ချက်ကြည့်အောင်အခုလက်ရှိအနေအထားမှာကျွန်တော်ဒီဟာsolenoid coin ပေါ့နော် coin ကိုကျွန်တော်နှစ်ဖက်လုံးမှာပါတယ် coin ကိုဘယ် coin ကိုမှပါပါမပေးဘူးမပေးဘူးဆိုရင်လက်ရှိဒီမှာရှိတဲ့ဟုတ်လားဒီ compressor တို့မဟုတ်ရင် hydraulic pump ပေါ့နော် pump နေပြီးတော့မှ mount ထုတ်လိုက်တဲ့ဒီ gas တို့မဟုတ် wire ကျွန်တော်ဒီ valve ရဲ့အဝင်ကိုယောက်လာတယ်ယောက်လာတဲ့အချိန်မှာဒီမှာဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့တစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်ကဟိုဘာပြထားလဲဆိုတော့ချိတ်ဆက်မှုမရှိဘူးချိတ်ဆက်မှုမရှိဘူးဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့ဟိုထိတွေ့မှုမရှိဘူးပေါ့နော်စီစဉ်မဲ့ direction မရှိဘူးဆိုလိုတဲ့သဘောကဒီကပန့်ရနေပြီးတော့ဘလောက်ပဲကျွန်တော် pressure နဲ့တွန်းတွန်းဒီဘက်အထွက်ပိုက်နှစ်ပိုက်ကနေပြီးတော့ဒီ gas တို့မဟုတ် wire ကကျွန်တော်တို့ထွက်မလာဘူးဟုတ်တယ်နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီမှာတစ်ချက်ကြည့်လိုက် flow မှာကျွန်တော်တို့ဒီမှာမြားလေးတွေနဲ့ပြထားတာမျိုးမဟုတ်ဘူးဒီမှာဘာဖြစ်နေလဲလွတ်နေတယ်လွတ်နေတယ်ဆိုတာကဘာလဲဆိုတော့စီစဉ်မှုမရှိဘူးဟုတ်ပြီနော်စီစဉ်မှုမရှိဘူးဒါကိုဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီpneumatic နဲ့ hydraulic မှာ electrical ရဲ့ control diagram နေတဲ့အခေါ်အဝေါ်လေးကနည်းနည်းလေးကွဲသွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါမျိုးကိုပုံမှန်ကျွန်တော်တို့ electrical မှာကြတော့ဟိုထိမနေရင် open ဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော် NO လို့ခေါ်တာပေါ့နော် electrical မှာကြတော့ဒါပေမဲ့ဒီ pneumatic နဲ့ hydraulic မှာကြတော့ဒီလိုမျိုးအခုလိုမျိုးဟလာ open ဖြစ်နေတာကိုလွတ်နေတာကိုဒီ NO လို့မခေါ်ဘူးဒီကောင်ကဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ NC လို့ခေါ်တယ် NC ဘာလဲဆိုတော့ normallyclose ပေါ့နော်ပုံမှန်အခြေအနေမှာလေစီးဆင်းမှုမရှိဘူး wire စီးဆင်းမှုမရှိဘူးဟုတ်ပြီနော်စီးဆင်းမှုမရှိနေတာကို close ဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တာဟုတ်ပြီနော်တကယ်လို့စီးဆင်းမှုရှိတယ်ဆိုရင်တော့ open ဖြစ်တယ်လို့သူကခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ electrical မှာကြတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး electrical မှာကြတော့စီးဆင်းမှုမရှိရင် open ဖြစ်ပြီးတော့စီးဆင်းမှုရှိရင် close လို့ခေါ်တာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ electrical နဲ့ဒီကောင်ကစန့်ကျင်ဘက်လေးဖြစ်နေတယ်နော်အဲ့ဒါလေးတို့ကနည်းနည်းလေးသတိထားရမယ်အဲ့တော့အခုလက်ရှိအနေထားမှာဘာလဲဆိုတော့ NC အနေထားပေါ့နော် normally close ပေါ့နော်ပုံမှန်အခြေအနေမှာဒီအဝင်ပေးထားတဲ့ပိုက်တွေကပိုက်ကနေပြီးတော့မှအလဲပိုက်ကအဝင်ပေးထားတာနော်အဝင်ပေးထားတဲ့ပိုက်ကပိုက်မှာရှိတဲ့ gas က
ဒီဘက်ပေါက်ကထွက်မှာလားဒီဘက်ပေါက်ကထွက်မှာလားပုံမှန်အခြေအနေမှာဆိုရင်ဘယ်အပေါက်ကမှာထွက်မနေဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ close ဖြစ်နေတယ်လွတ်နေတယ်ပေါ့နော်ထိမနေဘူးထိမနေဘူးဟုတ်လားစီစဉ်မှုမရှိဘူးပေါ့နော်ဆိုလိုတဲ့သဘောကအဲ့တော့ကျွန်တော်ကွာရင်တစ်ဖက်ကိုကျွန်တော်ပါဝါပေးလိုက်မယ်ပါဝါပေးလိုက်ရင်ဘာဖြစ်မှာလဲဆိုတော့ဒီမှာတစ်ချက်ကြည့်အောင်အလုံးလုံးမဲ့ပုံစံတွေတစ်
Selena, the Majide, the PC to cool, chase that up here, the PC, you, Mabido, above 10 money. Hot no? Edito, the above Majide, Gazdia, Biamido, Gazdomo, Fluidia, Biamido, Twilade, why near Twilade, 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 Bianwado, Daniel, General Biamido, Wendwade. I don't demand the Tetia, do a body with the Tetima, Bianade. I don't alone my bones out the Tetia. Dima Balazaro, Noga, Dima Boa, don't bo, hot no? A whim, the Albert Sama, a boga, don't bog body, a bobama, a boga, na bog body. Oh, we know? At a dima de setian, Bowman cinema, the awin beta, Paga, to Gazdomo, or Wanga, pair the Abu Majide, the Abu Majide, Nangogani, Payanima, Tramadu. Oh, no? Time we met General Quiet a cool, Bawa, Pila Bisurane, Digon Lolo Dwale Bono, the setian. Lolo Dwale Bonanga. Dimasia, Dimatango, no? A bow one, the bow, nabout, don't bow. Oh, my let the bow, nabout, don't bow, no? The don't bow, spian solura. A bow man, nabout, lubura. The bow, nabout, din nabago solura. Oh, we know? Dibago, biamido, la desiam blue. Quite a good bow, bela, dibona, lolo melu, pura. A good dima lolo dwade bonzo, the chejian. A good dimasia, no, quite a good bow, bela dane, eh? Oh, no, lolo dwade, dibaga bonza, lolo dwade. Dibaga bonza, blue lezzo, dima a le bow, no? Dima a wind bin hari, a le bogani, dima air direction, biarari. Twila, air direction. Nyalia, di organi bido, di u siwame bido. And a solo de boha, dima a wind bin hari, di pagani bido, twila de gasne, wire, di a hype a bogani trauma. Homer, di a bogani trauma. Di a bogani trabido, di u laulame, di ani de sen diu, duame, and a di deu, genera, gasdomo, wire, wind abido, hydroli di selenau, a bow, don't den ware. Do you know? Don't you know the above my cine day? The gas domo winea, pian twalade. On a pian twalabi, pebo winade, di bo pian yaulade. On a di bo pian yaulade, gas domo winea, pebo gani pian twamalezuro, di madarashin piatade. Dwila, on a dio pian winade, on a di juno, di pipe. On a dio pian winade, gas domo winea, di ani descent, on a di above gani descent. Do you know, mia piatano? Di daddy about a bogani descent. Better be normal, then it will be when one may look at Piotra. The yellow debugger bones and I a lolo mess, so you know, the chejian. Debugger bones and I a lolo mess, eh? Dima a wind bait had a bobono, a lebow. A lebow a bay any tramado, debug bogani trauma. Well, no? Debug bones and I a lolo mess, eh? Dima a wind bait had a gas domo wire, debug bogani trapido, had all it a bow, when one may, diesel now, when one may. Out of the anibido, Dima see. Alla gasdomo wire, the hydraulic selena, ago, don't hold lemma. Don't hold letter, the machine there who less is in the gasdomo, the wine ya, the bogani piantralama. Piantrala be the bago yaulade. And the bago yaulade, Jima, Daniel will be on when Wallace or the Chejian. The bago yaulade, Oza, di niawono, di niangani de Sentima, miabiare, the Parmado bago pian the wallet body. The aboa, the organi pian when lade, paiha, paigani trollade, ledomo, siria, the ani de Saint Alla. Pramado Bogani to sing, Daniel Pian Wenwarelu, da Piora. That's what you could know, Piora, the 5 and 3 way, Pavje, ala, control of the Bonzao, Nale Metineno, Bonza, the Chagilano, that's what you ballet, that's what you know, Genoa, Diani, the Wimpinare, Pima Side, see the Domo Gazdia, the Abo Maside, the Prama Bogani, Trabido, Dio Dwagere, and a Diani Pitare, Sia, Dio Tradwara, Pedetre, Tau Uban Pitware, Blue Piora. Oh no, electric game majaro, daddy, catware lubiorabo, no? Oh, close pitware piorabo. Dame electric gene, dima, hydrolin and pneumatic, and nearly sentient belly, pinity. Oh, we know, Tao Tichan Halebulueno, Nalebulueno, Ado dima side, a le bogani, la di a le bogani, beodwale, a boye, di babagudware, pianare, di gasdomo wire, di tadia bogani, pian toilare. Pian di babo yazi, a le boma pitare, ola away, di pressurized gasdomo wire. The only thing, ala di babagani trotware, hydraulic cylinder, I go don't hold it. B and D, our machine, the adrenaline machine, the gas domo wine, the permazon bogani, the boani piano,
ten eu pian wan wari. Hodeno, da lolo de bones abono, the gallo quine a gulong and a bawa ma be wuzu yin, dima when beta de bau, the gastomo, wire, bear bauganima, matrado, matrado zin, selena ha, yoni de yagani, da jetan wama bono, yoni de niama, da jenny roma. Limitineno, that's when the resident control bet lolo doare bonesau, na limitine. အဲ့တော့ဒီပုံစံကိုပြန်ပြီးတော့အနည်းဆုံးပြန်ပြောရရင်ဒါရက်ရှင်နဲ့ကွန်ထရိုးဘက်ရဲ့အဓိကယူရချက်အဓိကလုံးဆောင်ချက်ကဒီဟိုက်ဒရိုလစ်စလင်ဒါစနစ်တမ်မှာရှိတဲ့ဒီဟိုက်ဒရိုလစ်စလင်ဒါတွေမက်ကနီကယ်ဘတ်တွေကိုကွန်ထရိုးလုပ်တဲ့အခါမှာဒီစလင်ဒါတွေရဲ့မိုးရှင်းနေပေါ့နော်လှုပ်ရှားမှုတွေကိုကျွန်တော်လိုသလိုကွန်ထရိုးလုပ်လို့ရအောင်အတွက်ဒီဂတ်စတိုမိုဖလူးဝစ်ကိုဝိ
pilot operated, jetpack, three-way, four-way, manually actuated valve, pilot actuated valve, and solenoid actuated shutter valve. That is such a big city, you know. And the directional control valve, but then, I go long, you know, my pure name. I don't let it all. Mia, you may. The good thing is, you may say, Mia, Mia, you are. At all, a good demand direction and control by a diga, you a jacu, Nale, we lieutenant. That's the way, general, the gay long and with my chona, that's in general. Digon Lidu, Pong Lidu, Chiladane, or Digon the Alla, above and above barale. Bit of Bonsanga, Banabu, Lolo Dale. A Bonsan, Nakube, Lomeswe, two way. At Bonsan Domio Lodeswe, no, three way. On a Lolo de Bonsan, Domio Lady Mazin. Power my bay at the mule, power bay no ma, Bona, Bell Bale, Bede Boma would be on the mule. Tadamu, three way. Limited, no? That's why you could not propagate the direction and control banner, but the video. Oh, did the Chacha Nale game, Melu, Timare? General Ditting and Lau, Dima, Santa Bame, nothing as I die, no? The pressure control battery, Dema Pare, pressure relief bath, yeah, pressure reducing battery, Jau, Sabiro, General Shibamame. Roger Ditting and Lau, Dima, Santa Labavi, Jesu Jamare.